Hello, Frau Gillen, Miss Gillen here from Holy Rosary. This week's Around the World Wednesday brings us to the United States of America, which is the birthplace of our author Eric Carle and where he lives today, and also to Germany, which is where Eric Carle grew up and received all of his education. This week I will be reading you one of Mr. Carle's own favourite stories, in fact, and in his second language, German. It's all about friendship and I hope you're excited to hear it. We would like to thank Eric Carle and German publishers Gerstenberg for giving us permission to read for you Die kleine Maus sucht einen Freund. You can check out the links for Eric Carle and Gerstenberg next, but for now, sit back, relax and enjoy Die kleine Maus sucht einen Freund. Die kleine Maus war einsam und allein. Sie wünschte sich nichts lieber als einen Freund. The little mouse was alone and lonely. She wanted nothing more than a friend. Darum lief sie von Tier zu Tier und fragte. And so she ran from animal to animal and asked, Wollen wir Freunde sein? Shall we be friends? Nein, weiherte das braune Pferd und graste weiter. No, whinnied the brown horse and carried on eating the grass. Da lief die Maus zum nächsten Tier und fragte. So the little mouse ran on to the next animal and asked, Wollen wir Freunde sein? Shall we be friends? Nein, klapperte das Krokodil mit seinen scharfen Zähnen. Und auch das Vögelchen auf seinem Rücken zwitscherte. Nein. No, snapped the crocodile with his sharp teeth. And even the little bird on his back tweeted, No. Da lief die Maus zum nächsten Tier und fragte. So the mouse ran on to the next animal and asked, Wollen wir Freunde sein? Shall we be friends? Nein, brüllte der Löwe und schüttelte seine Mähne. No, roared the lion, shaking his mane. Da lief die Maus zum nächsten Tier und fragte. So the mouse ran on to the next animal and asked, Wollen wir Freunde sein? Shall we be friends? Nein, schnaubte das Nilpferd und trottete zum Fluss. No, snorted the hippopotamus and trotted off to the river. Da lief die Maus zum nächsten Tier und fragte. So the mouse ran on to the next animal and asked, Wollen wir Freunde sein? Shall we be friends? Nein, bellte der Seehund und klatschte mit den Flossen gegen sein glattes, nasses Fell. No, barked the seal and clapped his fin against his smooth, wet skin. Da lief die Maus zum nächsten Tier und fragte. So the mouse ran on to the next animal and asked, Wollen wir Freunde sein? Shall we be friends? Nein, kreischte der Affe und rollte mit seinen dunklen Augen. No, screeched the monkey, rolling his dark eyes. Da lief die Maus zum nächsten Tier und fragte, Wollen wir Freunde sein? Shall we be friends? Nein, schrie der Pfau und spreizte sein buntes Gefieder. No, screamed the peacock, spreading his colourful feathers. Da lief die Maus zum nächsten Tier und fragte, Wollen wir Freunde sein?
Shall we be friends? Nein, knurrte der rote Fuchs und schlich davon. No, snarled the red fox and crept away. Da lief die Maus zum nächsten Tier und fragte, wollen wir Freunde sein? Shall we be friends? Nein, muffelte das Känguru und hüpfte mit seinem Kind in großen Sprüngen weiter. No, mumbles the kangaroo and bounced away with its baby in great big leaps. Da lief die Maus zum nächsten Tier und fragte, wollen wir Freunde sein? Shall we be friends? Nein, blökte die Giraffe und beugte ihren langen Hals tief herunter. No, bleated the giraffe, bending her long neck all the way down. Da lief die Maus zum nächsten Tier und fragte, wollen wir Freunde sein? Ja, sagte die Maus zur Maus, komm mit mir in mein Mäusehaus. Yes, said one mouse to the other mouse, come with me into my mouse house. Und beide liefen ganz schnell ins Versteck. And both of them ran very fast away. Vor der riesigen, bissigen Schlange weg. From the huge, snapping snake. That was Die kleine Maus sucht einen Freund by Eric Carle and published by Gerstenberg. Check out the links below to see what Eric Carle and Gerstenberg have in store, and join us here again next week for another Around the World Wednesday.